الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan kajian kita tentang tazkiyatun nafs, itu hikmah yang bisa kita ambil dari kisah Nabi Yusuf. Kemarin kita telah bahas tentang bagaimana Nabi Yusuf menjaga amanah. Yang mana amanah itu sebuah rahasia dari ayahnya, agar menjaga jangan menceritakan mimpi. Dan memang itu ndak pernah diceritakan beliau. Bahkan larangan itu sampai berkata, "لا تقصص رؤياك على إخوتك." Jangan kau ceritakan mimpimu itu atas saudaramu. Ini suatu yang berat, Pak. Barek ka dunsanak. Awak biaso nan lapeh carito ka dunsanak. Apalagi awak ketek baru. Kalau ka urang mungkin ndak. Tapi kalau awak badunsanak, samo lalok, samo main, mamacik amanah, ko barek. Maujinyo antik buliah. Awak kan punyo anak. Sajauah ma amanah di anak awak, sifatnyo, buliah uji ka anak awak nanti. Waktu Nabi Yusuf narimo amanah ko, lebih kurang umuanyo 7 atau 8 tahun. Kecek ka anak awak tadi, agiahnyo pitih, misalnyo pitih lah. Agak 100.000. Ko ayah magiah surang sanyo. Jan carito-caritoan ka kakak dak. Jan caritoan ka abang dak, ka adiak. Pasal ayah magiah pitih. Acu caliak bara talok dinyo ndak mancaritoan tu. Ko mau mantes amanahnyo sajo. Kalau talok dinyo indak mancaritoan dah, sampai 20 tahun kemudian, santiang. Ambo yakin ari etongan tu. Ari. Tapi cubo je lah. Untuk sekedar mantes sejauh ma sifat amanah anak awak. Mantesnyo. Kemudian kita buka surat Yusuf ayat 101. Halaman 247. Ayat 101, halaman 247, surat Yusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ini ucapan Nabi Yusuf ketika beliau lah akan meninggal dunia. Rabbi, ya Allah, ya Tuhanku, qad ataitani minal mulki. Sesungguhnya atau sungguh Engkau telah memberikan kepadaku, menganugerahkan kepadaku sebahagian daripada kekuasaan, kerajaan, mulk, kerajaan ataupun kekuasaan. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Dan telah mengajarkan kepadaku sebagian daripada takwil mimpi. Mengajarkan kepadaku takwil mimpi. Takwil mimpi ini adalah salah satu mukjizat Nabi Yusuf. Tanda kenabian. Maksudnya yang beliau sebutkan di sini adalah nikmat kenabian. Engkau telah berikan kepadaku daripada bahagian dari nikmat kenabian. Yang pertama, Engkau telah berikan kepadaku sebagian daripada kerajaan atau kekuasaan. Yang dikaji oleh ulama, mulki, kerajaan a kini ko. Nah, tu. Karena ndak disebutkan oleh Nabi Yusuf kerajaan apo, kekuasaan apo. Manuruik apak ibu dulu a kiro-kiro? Engkau lah magiah ka ambo daripado karajaan. Karajaan apo? Mesir. Aleh. Ada yang mengatakan kerajaan itu adalah kerajaan Mesir dan beliau berkuasa di Mesir. Beliau mensyukuri lah berkuasa di Mesir. Tetapi apakah bagi seorang nabi, berkuasa tu adalah sebuah nikmat? Nah, itu masalahnya. Sedangkan salat dua rakaat lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apalagi menyebutkan kekuasaan ko lebih didulukan daripado nikmat kenabian. Berarti gadang lo nikmat kerajaan Mesir daripado nikmat jadi nabi tu. Nah, sehingga ditafsirkan oleh ulama kerajaan di siko, kerajaan iman. Kekuasaan iman. Yang berkuasa tu iman di hati beliau. Ko nan beliau syukuri. Kemudian nikmat kenabian. Kenapa beliau mensyukuri nikmat kekuasaan iman? Karena ndak sempat-sempatnya setan berkuasa di hati beliau. Nanti kita sebutkan yang tazkiyatun nafs. Salah satunya contohnya yang amanah tadi. Ndak sempat setan manggalician dah. Kalau awak diagiah urang amanah, sempat-sempat jo awak digalician setan. Berarti kan kerajaan. Kerajaan ko ado singgasananyo. Singgasana ko sia nan duduak? Rajo. Sia rajonyo? Di hati awak ko tigo se rajonyo. Iman, setan, nafsu. Mano mah? Di awak, tiok ari amuah tuka ko. Kadang lai iman naiak. Sadang iman naiak tu, iman tu di siko. Dak talok pangan lo. Kalau siang hari, alah setan lo naiak. Sanjo lah nafsu lo. Malam lah mangaji lo liak. Naiak iman pagi liak. Kalau presiden lai sakali 5 tahun. Aku mah tigo kali sahari batuka pamimpin. Di ati awak. Rajo turun tahta keh. Bakaja-kaja nyo naiak. Ilo mailo nyo. Tulak manulaknyo, ba urang ka jatuah. Dan tiok ari pertempuran ko taruih. Iman, setan, nafsu. Di ati ko. Nan disyukuri Nabi Yusuf apo? Sampai baliau ka maningga ko, alun pernah setan jo nafsu naiak di atinyo lai. Ha, tu. Bayangkan tu. Alun pernah setan, nafsu naiak. Apo lai pas digaduah oleh Zulaikha. Itu setan jo nafsu bakaja naiak tu. Tapi indak sempat. A nan baliau syukuri tu kekuasaan iman. Selalu di ati baliau ko nan berkuaso sia? Iman. Ndak talakik-talakik di nan baduo lai tu naiak. Buktinyo kekuasaan, baso iman baliau berkuasa, mengalahkan setan dan nafsu. Itu yang awak carito patang. Yaitu sifat amanah. Jan caritoan, 40 tahun lamonyo baliau ndak mancaritoan. Baliau caritoan setelah itu pun ka ayahnyo lo baliaknyo. Nan mangecekan jan caritoan. Yah, iko takwil mimpi yang dulu tu, yah. 40 tahun kemudian. Dan ndak pernah baliau caritokan. Tu nan partamo. Nan kaduo, karajaan iman baliau tu apo? Tidak pernah membuka aib. Ndak pernah membuka aib. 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 Aib urang ndak pernah baliau buka. Walaupun secara emosional, baliau mambuka, harus buka teh. Tapi baliau ndak mau. Bilo tu, katiko baliau dimasuakan ka sumua oleh saudaranyo, kemudian lewat musafir yang akan pergi ke Mesir, lalu oleh musafir ko basobok anak ketek dalam sumua, yaitu Nabi Yusuf. "Ya busyra hadza ghulam." Ada kabar gembira, ado dapek anak. Saudara Nabi Yusuf mancaliak dari jauah. Lah Nabi Yusuf kalua, dituruiknyo di saudara Nabi Yusuf. "Itu budak kami." Budak, kecek. Ndak dunsanak kami, ceknyo. "Tu budak kami tu. Kalau ka iyo di kalian balilah," cek. Dan niat urang ko ba urak Nabi Yusuf ko sajauah-jauahnyo. Sabalun mamasuakan ka sumua tu, batangani Nabi Yusuf ko. Lah sudah tangani masuak ka sumua 3 ari 3 malam tu kalua. Tahu Nabi Yusuf ko parangai dunsanaknyo. Keceknyo inyo budak. Dibalilah dek urang tadi dengan harga murah. Bara ago urang lapeh. Kan ado jo urang manggaleh tu. Asal ago urang lapeh. Ago urang sakian, jua. Baoklah. Karano niat dunsanaknyo ndak jua doh. Bapai sajauah-jauah no. Dan jadi budak. Kalau budak, berarti lah ka marasai duitnyo tu. Dibaoklah oleh musafir tadi. A pertanyaan musafir tu nan pertamo? Ya, anak ketek umua 10. Sia namo nak? Yusuf. Dima kampuang? Ni yang ndak ngecek. Tu nan manjua tadi tu sia tu? Aniang sajo. Ayah jo amak lai jo. Aniang. Sampai tibo di Mesir, ndak ado ngecek-ngecek tentang keluarganyo dan saudaranyo. Kalau tibo di awak, jankan awak paja kaciak, awak lah gaek-gaek ko. Masuak na dunsanak awak kan semua. Ah, tu dibaok no di urang. Sia tu bacaritoan. Neh, ndak manyangko ambo dunsanak ambo kecek, ah, kaman. Ya ndak, Pak? Kemungkinan ti dia. Secara emosional pasti awak carito. Ndak nyangko ambo dunsanak ambo tu doh. Di mode itu no ambo. Jadi sia tu nan manjua tadi tu? Kan dunsanak ambo tu. Wah, carito. Nabi Yusuf ndak amuah nyo buka aib saudaranyo doh. Nyo aib, kalau dicaritonyo aib saudaranyo. Pokoknyo muncuan kuncinyo rapek kalau masalah saudaranyo. Tutuiknyo. Sampai di Mesir, maka dibelilah oleh pembesar Mesir tadi. Kalau sejarahnyo ngecekan kepala keamanan negara. Kalau doa namonyo tu. Ndak, kepala keamanan negara. Pangap. Lalu, pas bali, sia namo nak? Yusuf. Di ma kampuang? Aniang sajo. Baa kok sampai di siko? Aniang sajo. Ndak amuah nyo carito. Anak umua 10, Pak. Kalau dipaturuikan setan, caritoanlah parangai anu tu. Ndak amuah nyo mancaritoan. Tibo di rumah, sobok Zulaikha. "Eh, anak sarancak ko ka jadi budak?" "Ndak doh," kecek Zulaikha. "Awak kan ndak punyo anak." Tu ah, statusnyo dirubah. Ah, langsung barubah. Jadi ndak jadi budak leh. Dimerdekakan Nabi Yusuf ko langsung. Jadi anak angkek. Jadi anak di awak leh. Dilah barubah status pas tibo di rumah. Kanai ati Zulaikha sajak kaciak. Sukonyo mancaliak sagagah ko anak ka jadi budak, ndak mungkin doh. Jadi anak awak se lah. Untuang-untuang bamanfaat di awak. Namonyo tiok ari, namonyo padusi tukang cukia. Sia namo? Yusuf. Di ma kampuang? Aniang sajo. Pokoknyo, asa tanyo urang tantang kampuangnyo, dunsanaknyo, caritoanlah ba kaluarga dulu. Aniang sajo. Ndak amuah carito. Karano kalau dibukaknyo, pasti tabukak aib dunsanaknyo, kaluarganyo. Aib. Setelah tu masuak panjaro. Di panjaro ditanyo-tanyo urang lo di ma kampuang. Ndak lo carito. Nah, kito caliak ayatnyo. Pernahkah beliau carito-carito tu? Ndak. Ayat 89. 89 sabalahnyo. Waktu itu saudara Nabi Yusuf ko dalam, kan waktu itu musim kelaparan, datang mambaok barang-barang nan ndak paguno gilo dah, ka ganti mambali gandum. Dan nyo lah tahu. Kito caliak ayat 88-nyo lo. Falamma dakhalu alaih. Maka ketika mereka masuk ke tempat Yusuf, dunsanak-dunsanaknyo ko masuak ka tampek Nabi Yusuf. Ruponyo ndak tahu nyo Nabi Yusuf ko doh. Dek a, Pak? Hah? Yang partamo, lah 40 tahun. Yang kaduo, ndak banyak ado dalam kapalonyo tu doh. Ndak ka manyangko, walaupun ado tabatik-tabatik misalnyo. Ndak, karano adiak tu bayang dia jadi budaknyo. Ka jadi pejabat negara ndak mungkin. Ndak ado dalam kapalonyo tu. Sehingga ndak manyambuang doh. Alah masuaknyo. Wahai Al-Aziz. Al-Aziz. Ya ayyuhal Aziz. Yang mulia. Massana wa ahlana ad-durr. Telah menimpa kami kesengsaraan. Daripada kami dan keluarga kami telah ditimpa kesengsaraan. Wa ji'na bi bidha'atin muzjatin. Dan kami datang membawa barang-barang nan dak barago. Dalam tafsir ni kecek an sandal-sandal nan lah putuih. Iyo, barang-barang yang dak barago lai teh. Tapi ndak ado nan ka ditukaan lai, barter istilahnyo, untuak pambali gandum teh. Fa'aufi lanal kaila wa tasaddaq alaina. Tapi walaupun model itu, panuahan jolah cupak. Ya, cupak soalnyo. Gantang, literan. Panuahan jolah literan untuak kami. Dan iyo sambia basadakah ka kami. Maknanyo mancaritoan, dicaritoannyo baa susah kampuang kini teh. Susah makan kini. Lalu, "Innallaha yajzil mutasaddiqin." Sesungguhnya Allah memberikan balasan kepada orang yang bersedekah. Mandanga tu nan tabayang di Nabi Yusuf. Apaknyo, amaknyo, dan sanak-sanak lain yang istri-istri, cucu-cucu dunsanaknyo, anak-anak dunsanak. Payah iduik urang di kampuang. Nyo sanang di Mesir. Bayang awak sanang wah. Urang susah. Manangihlah Nabi Yusuf mandanga kecek tu. Nangih. Itu bayang susah urang gaek wak, jo dunsanak wak di kampuang. Bayanglah awak lah kini wah. Kayo di rantau. Tadanga carito model ko. Datang lo dunsanak tu ngecekan baa susah di kampuang kini. Kalau ndak nangih wak danga doh, yo ndak ado parasaan nah. Jadi awak lah sasanang tu di rantau. Nabi Yusuf nangih. Dalam keadaan manangih tu batanyo Nabi Yusuf. Tapi nyo ndak ado buka aib doh. Batanyo se nyo. Nan aib ko ndak pernah dibuka. Lah basobok na jo urangnyo, ndak jo lo buka doh. Caliak ayatnyo. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Hal alimtum. Lai takana di engkau, cek. Apakah engkau masih ingat apa yang telah engkau perbuat kepada Yusuf dan saudaranya ketika engkau masih jahil, masih bodoh, ndak tahu, ndak menyadari akibat perbuatan itu? Lai takana di Uda, a nan ka Uda pabuek dulu ka si Yusuf. Itu sajo. Ndak ado carito-carito lain dah. Uda masuakan ka sumua, uda lakainyo dulu, uda ujuanyo jadi, ndak ado doh. Lai takana, itu sajo. Baa kok disabuikan Yusuf? Karano namo Nabi Yusuf di Mesir ndak Yusuf doh. Ditukanyo di Zulaikha. Nama Yusuf ko namo urang Palestin. Di Mesir namo tu asiang. Contoh, sia namo Termiko Trajune? Asiang lo namo no, ya. Itu kan, no. Ah, Yusuf ko asiang di urang Mesir mandanga. Yusuf. Ditukalah dek Zulaikha, dek lah jadi anak. Yuzarsif. Itu namonyo. Sia? Yuzarsif. Singgo nan tahu urang Mesir Yuzarsif. Dan dunsanaknyo nan tahu Yuzarsif sajo. Sia tu? Pejabat yang bernama Yuzarsif. Dak Yusuf. Makonyo ditanyonyo, "Lai tahu uda nan uda pabuek dulu ka si Yusuf?" Tu tabayang sadoanyo. Mako di ayat 90-nyo, cek, "Qalu a innaka la anta Yusuf?" Apakah engkau ini benar-benar si Yusuf? Yo, Yusuf ko, cek. A kecek Nabi Yusuf, "Qala ana Yusuf." Bayangkan, Pak, pertemuan waktu tu, baraso jo dunsanak. Ambo nan si Yusuf tu. "Wa hadza akhi." Ini saudaraku, Bunyamin. "Qad mannallahu alaina." Yang Allah telah melimpahkan karunia-Nya kepada kami. Allah agiah nikmat ka kami. Intinyo, nan aib ndak pernah dibuka. Cuman batanyo sajo, lai takana. Ah, pelajaran di awak, jan pernah buka aib urang. Kalau ado urang batanyo, yang tanyo urang ko ado berkaitan jo aib urang ni yang salah. "Eh, kaba no?" Kan urang tukang cukia ko ado lo. "Kaba no?" "Yo, si anu tu mode-mode tu." Niang, mo dak sato doh. Iyo atau indak, mo dak sato doh. Ancak jawek mode tu. Ancak itu jawek. "Ayo, kaba no?" Alahnyo. Alahnyo. Bencana terbesar, kata para ulama, bagi urang beriman, awak-awak ko, musibah terbesar di awak di akhirat adalah membuka aib urang. Kenapa? Pas di akhirat nanti, amal ibadah wak diagiahan ka urang nan wak buka aibnyo tu. Awak lah panek salat, lah panek puaso, lah panek mangaji, lah panek baibadah. Panek-panek ibadah awak tadi bagian ka urang. Ndak musibah doh. Bahkan dalam hadisnyo muflis. Bangkrut. Bangkrut. Babangkrutnyo. Labiah nan di awak ko, dek banyak urang tapagunjiang, terzalimi, tabukak dek awak aibnyo. Abih kebaikan wak ko sadi. Salat wak, puaso wak, haji wak, sadakah wak. Ndak ado nan diagiahan lai. Tapi ado jo baru urang nan ka manuntuik. Doso urang tu ka awak. No iyo mode itu, Ustaz. Dek iyo tu nan aib tu namonyo. Kalau ndak iyo tu ndak aib tu dah. Iyo mode itu baru namonyo. Kalau indak, ndak ado nyo buek mode itu dah. Tu dicarito-caritoannyo mode itu. Ah, tu gadang lo dosonyo leh. Ndak manga-manga lo jo gunjiang tu ko. Sadangkan iyo nyo mode tu lai badoso, wak. Apo lai nyo indak do mode itu. Nah, bahkan hadisnyo kito baco dalam hadis At-Tirmizi, barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, wak tutupi aib urang, wak. Tahu wak, wak kini tahu wak, si anu tu mode tu. Batanyo urang, wak tutuik dek wak. Eh, ndak sato-sato ambo doh. Ndak sato ambo doh. Iyo atau indak, ambo ndak tahu doh. Ambo ndak ka ngecek doh. Wak tutupi, maka Allah akan manutup lo aib awak di dunia dan di akhirat. Jan kecekan awak ndak punyo aib, awak ado lo aib awak. Tapi amuah wak manutuik aib urang, Allah tutup aib wak di dunia, di akhirat banyak lo buruak wak. Allah tutupi lo buruak-buruak awak nan di akhirat tu nanti. Allah tutup lo. Kemudian diancam lo dalam hadis riwayat Ahmad, hadis riwayat Abu Daud. Berkhutbah nah Nabi waktu itu. Ah, khutbah Nabi. Wahai orang yang beriman, mengaku beriman dengan lisannya. Wahai orang yang beriman, pi masih mengaku-ngaku jo lisan, tetapi imannya belum masuk ke dalam hatinya. Janganlah kalian membuka aib-aib saudara kalian. Jan buka aib-aib saudara kalian. Dan janganlah mempergunjingkan keburukannya. Barang siapa yang membuka aib saudaranya, barang siapa yang menutupi aib saudaranya, maka Allah pun akan menutupi aibnya. Tapi barang siapa yang membuka aib saudaranya, maka Allah akan buka aibnya sampai Allah permalukan dia dengan membuka aibnya di rumahnya sendiri. Sia nan mancari-cari aib urang, mancukia-cukia mancari-cari aib urang, atau menyebar-jebarkan aib urang, Allah buka lo aibnyo sampai dipermalukannyo di rumahnyo sendiri. Bayangkan. Di rumah awak, awak dipermalukan dek aib awak. Bara malu no kiro-kiro. Ulang baliak terjemahnyo. Wahai orang yang beriman, yang mengaku beriman dengan lisannya, tapi iman belum masuk ke dalam hatinya, janganlah kalian membuka aib saudara kalian, dan janganlah kalian mempergunjingkan keburukannya. Barang siapa yang menutupi aib saudaranya, Allah akan menutup pula aibnya. Tapi barang siapa yang membuka aib saudaranya, maka Allah akan membuka aibnya sampai Allah permalukan dia di rumahnya sendiri. Mako jan pernah buka aib. Nabi Yusuf, Masya Allah, dak pernah buka aib. Batanyo na urang, dak dibuka. Kunci mati, aniang sajo. Kalau ado urang batanyo ka awak tentang seseorang yang itu kadang berkaitan jo aibnyo. Kalau nyo marasoan aib atau indak, kalau tahu nyo sagan wak mangecekan dakeknyo, berarti aib namonyo. Misalnyo apak ka mancaritoan ambo, tapi ado ambo di situ, ndak muah apak mancaritoan ambo, berarti itu aib di ambo. Tapi kalau ado ambo duduak situ, apak caritoan jo, berarti ndak aib. Ah, nyo kan sadang ndak di siko ko, ah. Ah, tu aib berarti tu. Bacaliaknyo lu. Lai nyo situ. Ndak, lai sadang ndak siko nyo doh. Ah, tu bacaritoan, berarti tu aib. Aib. Hah? Jadi, itu intinya. Ado nan ka batanyo, Pak? Bencana terbesar bagi awak nanti itu. Dek talongsong mambuka aib urang, tapaso magiah palo awak ka urang di akhirat. Hah? Doso awak nan lah buka-buka aib urang tu lai diampuni dek Allah kan. Yo, minta ampunlah awak ka Allah dari kini. Ya. Ya. Ambo pernah danga di ma, Saam, tah di siko, tah di Saurlangga, tah. Masalah medsos tu. Membuka aib itu bisa secara langsung, bisa melalui medsos. Buka aib, aib keluarga awak tu bisa juo buka, urang bacakak lagi bininyo, posting lah di Facebook. Begitu menderitanya hidup saat ini. Sudah cakak laki ni. Tahu urang sabalik. Membuka aib kah? Iyo. A baa caro mangamehnyo baliak tu. Kini sadar ni, ya Allah, astagfirullah, tabukak dek awak. Awak apuih postingan tu misalnyo. Tapi urang lah tahu. Baa mambaliakannyo baliak, ah, cubo. Barek. Sabanyak tu. Apolai viral. Ha. Aib urang ko viral di awak. Wak videoan, aib, wak viralkan, viral. Kameh salah di akhirat kudian. Ndak ado palo wak ka diagiahan ka urang tu. Palo doso urang tu nan ka diagiahan ka wak. Jadi intinyo jan sakali-kali mambuka aib urang, baik secara langsung walaupun medsos. Medsos tu buka aib kah? Iyo. Jan caritoan aib urang di situ. Ancak aniang sajo. Kalau ndak patuik diteruskan, ndak usah. Nan ka diteruskan tu nan elok-elok je lah. Kalau ndak elok rasonyo, ndak usah. Termasuk buka aib kah lewat medsos? Iyo. Iyo. Labiah parah medsos. Sadunia urang tu. Dan itu payah mangameh. Kalau minta maaf urang tu lapeh, Ustaz? Bah? CCTV di rumah urang, yo. Kalau CCTV di rumah awak, ndak doh. Oh, musajik. Ah, tu ndak aib. Beda. Tu kriminal namonyo. Beda antara jinayah, kriminal. Tu kriminal. Ya. Misalnyo awak sebagai wali siswa, tu dipanggil ka sekolah, Ustaz. Tu guru tadi mananyo ka awak kalakuannyo di rumah, di apo, Ustaz. Jawab tu masuak aib kan? Cerita ni. Oh, mantun. Nyo ada nanti berbagai macam boleh, hal yang boleh wak membuka aib. Pertama, yang dibolehkan ulama kah, ketika menjadi saksi di pengadilan. Di pengadilan kah, ndak pas duduak basamo doh. Pengadilan. Itu memang harus wak caritoan, karena wak jadi saksi. Jujur wak menyampaikan apa adanya. Ndak buliah labiah, buliah kurang. Tapi di pengadilan, tu buliah. Yang kaduo apo? Mencari fatwa. Wak datang ka ulama, tapi memangnyo fatwa. Ado kasus seperti ini. Kasus jadi tuan. Madiko kami bacakak badunsanak jadinyo gara-gara permasalahan iko. A solusinyo? Boleh membuka itu tu karena apa? Fatwa. Yang katigo, yang buliah, katiko mancari jodoh. Mancari jodoh ko apo? Katiko urang batanyo ka si Yudi, "Yudi, batatangga Yudi jo anak gadih tu?" "Iyo, tatangga awak tu." "Baa parangainyo nampak sahari-hari?" "Rencana awak ka nikah jo inyo." Mako si Yudi harus mancaritoan duo. Ndak buliah cari aib doh. Kebaikan dulu. Kalau anunyo, modeko kebaikannyo satu, duo, tigo. Kekurangannyo nan nampak di ambo agak pambuduik. Nah, misalnyo. Terus, agak paemosi. Itu nan nampak. Tapi kebaikannyo iyo jo caritoan. Kurangnyo iyo jo. Itunyo, apa adanya. Jan sampai gara-gara wak jajok jo padusi ko, oh, jan lai. Bacari tu ang buruak san. Itu tu lah kategori buka aib. Tapi kalau kategori hanya menceritakan apa adanya, boleh. Tigo ko buliah nah, kecek ulama. Tigo ko buliah. Pertama tadi? Hah? Menjadi saksi di pengadilan. Wak diimbau di pengadilan menjadi saksi. Kedua, minta fatwa. Yang ketiga, mencari jodoh. Kalau sekolah, tu pendidikan namanya. Kalau untuk mencari solusi antara guru jo urang tuo samo urang tuo, mencari solusi tu buliah. Baa nan rancak anak awak ko buliah. Ko perangainyo, ko, baa solusinyo. Buliah. Tapi bukan niat untuk menjelekkannya. Yang dikatakan membuka aib ko, memang niat mamburuakannyo. Tapi berlindung dengan kata-kata manis. Ko sekadar magiah tahu senogoh. Tu kata-kata manis neh. Aleh. Iko bia nan lain ati-ati ko ah. Samo sajo. Ko ndak buka aib ko doh, cuman agar nan lain ati-ati ko ah. Samo, berlindung dengan kata manis. Sedangkan nan buliah tigo ko nyo. Di pengadilan, di ma lai? Minta fatwa, cari jodoh. Minta fatwa ko ndak buliah lah tangah nan rami doh. Baduo-duo, batigo-tigo sajo ustaz tu ngecek. Ndak disorakan di tangah rami. Tahu lo urang sabalik beko. Mungkin tu sajo, Bapak Ibu. Terlebih dan terkurang mohon maaf. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.